Aquilo tem ferro e tudo, pá. Ferro. Vamos montar, tem especialista. Já tá dentro, já está, está. O ferro. É só abrir. Vamos montar tenda. Tudo mudou. Eu já não podia almoçar, não podia ir para casa dela, não podia fazer nada lá dentro. Quer dizer, eu podia passar o dia. Eu comecei a sofrer de Agora eu vou atrás porque eu não conheço esse caminho. Johnny. Vamos, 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 Kitala. Vamos curvar, Kitala. Ok. Vamos. E nge vata diaku ki vata, mama? Kikonzo? Ah, tutondele. Toma kwenda kimbote. Nta wisa ku nkoko. É para isso tá me comer as pilhas todas. Ok. Nta wisa. Pedra, pá. Água natural. Vaza, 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 vamos, entra, entra, entra. Mas você vai levar esse é para tomar banho? Não. A beber? Tá gastando já tudo aqui. Mas o cartão acabou. Mavunda bota mwasi ya Mukala. Bana ebele. Mikolo ya Rachid ayebaka bango. Nga nayebi moko te akotambola na ye. Sala ke kitoki mwasi, banzembo oyo. Banani ba ya Débonnaire. Tokende ba Débonnaire kotala bazobeta dikembe. Bango bayemba banzembo. Yezi bwa yebi kitandu. Très bien. Gérard baza koloba kitandu. Gérard, oh, danger. Gérard mwa moke, kitandu danger. Yaro jita. E ele estava perto, caso bom, caso bom, caso bom. Oyo eke kote oyo mopanzi oyo kokende wana. Biso foto kota. Sala nzela basala. Nga moni wana yango ekenda sanza. Tika wana sanza. Yango nzela ekenda sanza. Awa ti Kasumbi. Bemba. Te, Bemba te, kuna katikati. Mais liboso kuna nga nayebi na nga kuna bien, mais na camion te. Boye te? Photo tuna, hein? Okotela. Nzela eza bisika wana. Telemaka te, tuna. Okotela. Wana moni so ba pilier mosusu ezali wana. Wana. Tosaka wana liboso, oui. Mama Kolele.